¿Qué onda, banda? Mi nombre es Memo Muñoz y esta es mi bicicleta. Mis grips son marca Audi con tapones Odyssey. Mi manubrio es Fit Macintosh 8.75, una medida para mí que estoy un poco chaparro, que sirve para hacer los bares un poco más frescos. Mi poste es Fit, un Toplat, un poste un poco alto para el jalón más chido. Mis tasas de dirección son Shadow. Mi horquilla es una Odyssey R32, la medida muy chida, muy aguantadora. Mi protector delantero es Dick Bike Shop, esos yo los fabrico. Mis specs son, el lado izquierdo es Fit, el lado derecho es Cool. Mi masa delantera es Cool. Mi llanta delantera es Dennis Enerson Brick Tire Demolition. Mi aro es Cinema. Corona es Stranger de 28 picos. Un poco más de avance con la masa de 9 picos. Un poco duro. Mis valeros de centro mid son Shadow. Mis palancas son Fien. Mis pedales son BCD. Mi cadena es Cool, color negra, de medio eslabón. Mi masa es Demolition, de 9 picos, como se había comentado. Okay. Mi aro detrás también es Cinema, el 777. Mis rayos son genéricos los dos, delantero y trasero. Mis diablos de atrás es Cool. Mi protector de atrás es Dick Bike Shop también. Mi llanta trasera es Demolition Machete. Cuadro Style Morro V1, color crudo, medida 20-75, una medida chida. Yo pues también porque estoy un poco chaparro, como se los había comentado con el mismo del manubrio, igual. Mi asiento es King Pilot con tubo pivotal Primo. Bueno, banda, pues esto fue todo, esta es mi bici. Suscríbanse en el canal de aquí abajo. Visiten Brisenko Bikes en Facebook, Big Bike Shop y Gody Productions. Regálenos un like. Muchas gracias, saludos, banda.